Sai vi vắng.
Tape mo api iwa tau dahi tua tau tonga. Atua tamai, alo, lau mari maniona. O whatulo watu, ko wapa. I he kama ko pirinisi ata, i api ko riu kawa, i he pala wata. Tapu kia no pere behala. Isleri kuea sunia mafle. Ma tonga poesia. Moho weki. Tapu moe tahini ko di pasimata. Kaya mai ngai tunga mama e family. Wata maki he i he mea whakai o e pan. He pini ko Teresia Wailano tuuta. Whae fita. Pe koe kui o whina. Tapu ki aike pia mo pahulu. Kau maa ka toa ki hau. Wa matapure. Watapat ki tangata ikwai whakapure reo reo. Sias presidana tawataina tonga. Wai whanua Australia. Wai kau seneare. Kaya ba wai kau semistupo. Wai kau tauhi e pekia. Te mai wai kau e wahenga. Pege tangata ikpatere. Ko ari ki langi. Kaya maa hata ki lotu. Watapat ki o family. Pia me he whala wata. Kaya maa e hala tukutonga. Pia me hata kalaua. Tapu pia mo e whanau. E pekia. Ke kuongo. Ai hoko ai aho. Whakalolo makoin. O vai tua ki tau tolu. E whaingata a whakamāmani lah koin. Ai kai tene lava. E le vete kina e whiofa aki. Te moi whiofa aki a kakao. Kou hia koe aha koin. Tapu ki e si pāmiri. Primone Wailano. Pea kou watapu atu. Si kāinga ofa kotoa pē. Si ngai maheri. Kai mai kaunga loto e pekia. Kore pē mua ke u. Talangata mua he te au. Pai ki toa mama. Ai tā mō koe e whakakakato ate whatongi a koe ni. Whatatau ke tau proklama ko pofonga. Ai ulumotua o Teresia Wailano. Ai
Kaunga whakamooni koe aho, whalolo maini. Ki he toa ko pou walu mo i whala wata. Ai ui maa nioni e tua ko ni whai. Si e ni kaunanga toa nunga koeni. Au tau no ai, hapi ko wala niu. Pia whakatoa lau, o i fuhei lala, ko tari ke lahi. E hoko mai e ui maa nioni e tua ki si kaunanga koeni, ko taha. Ngahi wa te fito. O e akaloa e toko pou walu. Ko e ahoni. Ai tawa ngā matawhere ka mā tarisiu. Pe mai nā una loto mai. Kisi nā whanau tama koeni. Koeni tō tau isi teni. Pia koe kamata ngai ni whakaheke heka ni wholau. Oe kou tai lere ki motoru. Tangatai pai whakau pure. Reo ka maa si kau pai whakau. Pe ki si... Kia te ki motoru kotoa pe si whanau. Ia riwak. E ken pēla ka maa. Ravinia. Pia kia ana. E ko si nere ni pia msamson. Una whakakato. Katongia. Kaheke ka si Polawa Teresia. E maa ki motoru no kotoa pe si kaunga ofa. Kaunga... Kainga ofa kotoa pe mo mea mai. Ki e programa pompongini. Koe au pehe ki rea taritari ki motoru he wafa e tamai pe mo alo me lau mari maanion. Koe tauang pe mo e lau mari maanioni te ne whakapurupuru ki tau tolu. Pea ne tataki. Ai programa whaheke heka. Mea whakaiki. Si Teresia vai lanu. I e pompongi whakakoloa koe ni. Leberewa malanga. Kau tawatu.
lotu e he wafa tolu tahai o tua ko tamai, pe moe alo, pe moe lau maari ma anioni. Amen. O tua ko e mau tamai, ko e mau whaia e awhiona. O mau punou, o hua atu he o awhio. Ko e whakatahataha, o mau heni ai hoa ko e ni, ko e kawatuku. Pe moe kaunanga ko e ni, a Teresia pailano tunguta. O mau o atu ai whakamalo mo i whakawhetai. Ko e aga ngahi lelei, ngahi tāpuaki, ai ngahi keresi, ngahi aho ko mau si tu atu me ai, ai tālu e whai ai lotu, ko e whawhetai, ko e hufia, ko e kaunanga ko e ni. Ko e fia ia o mau loto, neongo ai ai tenghia, ko e mawhasia, a mau loto, e magai, ko e matula ia o e mawai ko e mamahi. Ka koe eiki toi tuu ai a Fiona, ka koe whakaloto lahia, ke mau whaifononga i he mo ui mo e tui, ko ke whakakahoa, ka ke whakakoloa i a ke mau tolu, a o mea whakatopu, ka koe vai a ke mau tolu. Mau kore atu ko hea koe se misia, whaiwhikau, ka pehe kia Sione, whakaloto lahia, mo tāpaki ka ki naua, ko hea koe tāke kina, o e lotu tuku, e kaunanga koe ni, i he pongi koe ni. Whai toko ni ai pia ke mau tolu, ke hoko e mau ngahi rea, mau ngahi whakaukau e mau ngaue, koe talaki ai pia e langi hau awhio. Mau kore katoa ai ni, hu whangai pia heo alo, kalaisi ko mau whakamoui, amen. E whai te whai taimini ai nuluku, o e, we'll do now the sprinkling of the holy water. Watawangi mo e mai tapu koe ni, ke ri whamangatu mai ke ri tau tolu, ai ho tau baptaiso, ke tau inasi ka kato ai, ke he mamahi, mo e pekia, a mo i toi tuku, a ho tau iki. Koe i se so koe mau ko kien a Sakaria e tempane, ai tutu e i se so, ka koe nau kakala, koe Mila, koe i se so, whamanatu mai ka ki tau tōru whanawanga ke pehea ia mai tau wōwau rotu, ke tau tamai rotu wā. O o mkau maani o na o tua, toko ni mua si Teresia. O o mikau angelo eiki, o whakawhitau laki ki a te ia. Mo tari hono lau maari e, o ave ia ki o tua, koe fungani maolunga. Tawange mo Kristo, ae ko ne ui ko e Teresia, ke ne ave ko e ki a te ia pe. Tawange ke taki ko he kau angelo, ke whatawhata o e palahame. O tali, hono lau maari e, ave ia, a Teresia, ke he otua, koe fungani maolunga. Te uwhai atu pe ki hiwa nou koe ni, eternal rest grant to her, O Lord. Pa ko tui ka pao nai henia, Sione, John Roden,
Tine sia koe e tuku tōn tine whai ki hiwa koe ni. Peko whamana atu peo Auntie Mele. Alata mai mau wha ki atu si mau tō tahana te resia ki o tō kupu inima. O mau loto tōnunga whataha mo ki nau tōlu. O nau pekia ia Kristo. Tēne toi tu uhake e aho whakamui. O whakataha mo Kristo o taengata. O mau whawhetai i ho awhio ko hia koe tāpuaki. Ko ne omi ki so mau tō tahani. Lolo tonga aine kei mo ui i he mama koe ni. Ke whakahaaki, aianga, ho tauhi whakaitamai ka tiki mau tōlu, ka umaha whoki, e mau kau ngā mea, mai kau mā oni ia Kristo. E ki e whawhai whamua ke mau koreni, tari fia mua si o mau tō tahani, a te re sia ki parataisi, pia ki toko ni ki mau tōlu, ke mau lava, o e whakanononga aki, ai luto mau o e mautui, kai oua ko mautui whakataha, o si mautui tahani o taingata. Au kore katoa aeni, o whangai bihi alo, ko Kristo ko mau eki. Amen. Alo. Just like to thank God for this beautiful day and for bringing us here today to send off our beautiful grandmother. Despite of these restrictions, we are still blessed to be able to be here today. My name is Ana Maria Pasikala. I'm the youngest daughter of Samisoni Tauelangi and Mele Vailanu Tauelangi. Telesia Vailanu Tuuta, our beloved grandmother, who was also a mother to us, but mainly known as our J Mama. She shared a lot of good memories, especially with me, her favourite grandchild. She lived with us ever since she moved to Sydney, so all my memories growing up is with her. And I will never forget the love she always showed and how much she would spoil me and my sisters. Every time Delecia would get paid, she would cash her money out and count it so she could make sure we all get something equally. And I always remember watching her put some aside for the whaifekau, some aside for whoever visits her,
and then she'll give the rest to her grandkids. Growing up with Sia, she would always tell us girls to make sure we teo teo lele, and she would always compliment me on the lipsticks I would wear. Then she would tell me to put some on her as well. Then I would do her hair, and she was always picky on how she wanted it to look. And I still remember her always saying, put it up nice in a bun, but not too bulky, but make it look neat. She was very fielele. I still remember how she had a little compacted mirror that she would always use, and sometimes I would borrow it and take it, and she would notice it was gone in 2 minutes. She would always call my name out to look for it, and then I would tell her that I'm using it, and she'll say, "Io ngawe pe I heni I loto fale," so she can watch me and make sure I return it back. I still remember when we were younger, and when we wanted to go to the corner shop, she would watch us and come to the gate to make sure that we were safe. Even though the shop is literally opposite our house. And when she was getting older on her walking stick, she would still come to the gate and watch us cross the road. And we would tell her, "Sia, saipe, we're old enough to go to the shop." And she would say, "It's okay, she's gonna watch us." And I remember there was a time when we were inside the shop for a while, and she told Bossy to come and check on us. She would always make sure that we were safe and that we'd come back home safely. There are so many memories I would love to share, but one I would always remember is how much she loved my husband, Patrick, and how much she would prioritize him over me, even though I was her granddaughter. I still remember Patrick's mum, Katalahi, would always bring salmon for Sia, and she would always say, "Ifo pe a yika na hau mo akata." And then she would always ask us, "Where is the yika from?" And Patrick would joke around and say, "Ko yika me maufanga." And she would always laugh. Oh, how I miss hearing your laugh, Sia. I will never forget the love you had for my little family, especially for Patrick and Olia Akata. I love you so much, G Mama. Home will never be the same without you. You are now at ease and in God's hands. O whalai atu, G Mama Sia. You will always be in my heart, and I will never forget you. I love you so much. Hey, for those that don't know me, I'm Anna's husband, and we've been together for 6 years. In those 6 years I've known Sia, throughout this time my love for her grew. We had this special bond that, church forever. When I first started dating Anna, I'd come inside the house, and with Anna's house there's 2 lounge rooms. There's a main lounge room, and then there's a lounge room where Sia was. And she was like a security guard, you couldn't get past without her saying something. I'd always greet her with a kiss, hello, whenever I came over. And I would always kiss her when I'd leave, even if she was asleep, I'd give her a kiss. Because this one time, This one time I left without kissing goodbye. The next day, Sia was asking me, "Ko hai winga na I kai ke hau uma mai ai." And I apologised to her and I told her, she was sleeping. And she said to don't worry, to always come and kiss her goodbye. So this one time,
She was asleep, and I went to kiss her goodbye. And after I kissed her, I gave her a fright, and she accidentally hit me in the face. She's like, "Why koe?" And I was like, "Oh, Petuluki." She's like, "Oh, yeah, pehe pehe koe te volo." And she kept apologising, saying sorry, and she was calling out to Merasoni to come check if I was alright. But I was like, "Oh, I'm okay." And I remember when I first started dating Anna, I'd come over and I'd wait downstairs for Anna. It would just be me and Sia. My Tongan is pretty bad. I only knew the basics. And she started asking me all these questions that I've never heard in my life. I just said "eo" and laughed when she laughed. And I'd be sitting there trying to ignore her because I had no idea what she was saying. And I was messaging Anna to hurry up and come downstairs because I didn't know what she was saying and I didn't want to be rude. So I'd just answer her and say "eo, saipe," not knowing that she's asking what my grandma's name was, and she'd laugh, and I'd laugh because that's what you do when you don't understand someone. But over time, I eventually grew the confidence to speak to her, and was actually to hold a conversation with her in Tongan. And I thought I was a master speaking Tongan when I was talking with her, because she could understand my broken Tongan. And I remember either Mela or Luaki would come and Sia would be speaking to me in Tongan, and they would tell Sia that I don't understand Tongan. But Sia would tell me, "Kai, o klava lea whakatonga." And they'd tell me, "Sorry, she's getting a bit old." But little did they know we were just having a full conversation in Tongan. But I didn't want to embarrass myself by trying to speak Tongan, so I kept quiet. But when they'd leave, we'd continue our conversation with my broken Tongan. And I get steady to, yeah, I can speak better Tongan and understand better Tongan because of you. And I thank you so much. I also remember she would always ask if I ate, and she would call Melisoni, "How aiki mea kai ke kai petuliki?" And I would always have to tell her that I already ate, because sometimes she would offer her own food and give it to me. And that showed me how much big of a heart she had and how selfless she was. Truly a blessed, beautiful soul. I also remember she would always call for someone, and if that person wasn't there, I'd get up and I'd see if she was okay. And she would say, "Saipe o petuliki mo I whakahela." But I'd do it anyways. And I'd done it that many times that she started calling my name, "Petuliki, Petuliki." But it never bothered me because I had my own grandma pass away years ago. And I regretted not spending time with her or doing anything for her. So when I met Sia, I wasn't going to regret anything. But a few weeks ago, I could tell that she was getting old. Because I thought she forgot who I was when I was talking to her. And I wanted to cry that she forgot who I was. Hurt me so bad, broke my heart. But then one night, Mela was at work and she was calling Melisoni. And then I walked over to see if she was alright and to tell her, "Sia ko Melisoni alui o ngawe." And then, I done what she wanted. And then I went back to the other lounge room. And then I was sitting there and she was like, "Petuliki, Petuliki." I got up with the biggest smile that she hasn't forgotten me. And I went done what she wanted. I'll cherish those memories. I'll miss you calling my name. Sia. Love you.
Ko le ke o hufanga he ngahi whakatapu ko o si whai atu mai mo ani. Kai a tā mo au ke o whaiha ki i lea manatu me lie ki he kui o whako eni. Telesia, Wailanu Tuuta. My dearest J Mama. Ko hoku hingoa ko makasini mapapalangi. Kei tahine whika ua aua Samsoni mo mele tawelangi. Grandma, I love you so much. There are so many memories with you. And if I was to stand here and go through all the amazing memories I have of you, we'll be here for days. Ko telesia, koe whiwhine loto tau tahina, ke taha kotoa pē. Koe whiwhine nei nima fuaki. Grandma, e kai ngālo e kuma ui ho ofa ia te au. Me au kuongo au pito ho pulia. E te hua tupe ki api, o ke sita utu mai Hosea. Me ko hua tupe, o ke kaila mai sin leka. Fefe, ko koe mo hai. Ko whea me sake si i mo makasin lahi. Koe taimi pe hua atua me sake si i. Oku lele umakasia. Pea wha lewa sia ke ne waleti. O to hake ni ki i tola kua ange ka me sake. Wene pehe me sake. To oeke ke alo me tonolo. He taimi ko toa pe kumau asia. Pea taimi koe o kua halai. O pehe asia mele. Nita pe ko ana. Ange haki tola ki tamasi. O ko lotonga hala uia. Pea pehe ange anita mo ana. Grandma, remember o na ngawe and their parents. O to kanga koe ki ai. Patalangi telesia. O ko ofa ki mate tamasi. Ia me sake. He koe taimi kotoa pia kuhu mai he matapa o ku lele mai whai uma. Moi whakalea mai. Koe kui koe ni talo e mau tupu hake. Moi mau nofo mo telesia. O ku kei mana tui ai taimi. Taimi ihi o ku mo uai a mele mo soni. Mau taimi koe mau primary school ai. Ko telesia he ni o ku pick up mau tolu mei hako. O ku lue hange ki api ako. Pea koe taimi koe o ku tae whawhangu. Ko lue hake mo nita. O tu umai telesia ko talanga nita. Oh, it's grandma. It's going to be a long walk home. If you know my grandma, she is a real slow walker. My grandma back then, she loved to play cards. And if the ladies went home to play cards with her, she actually sat down and she taught me and Nita how to play tahamano so we could play with her. When my sisters and I participated in whakame as little kids, we would practice in front of Telesia because we knew she would whakapale us. Most of my grandma's trip to Canberra to see Liwaki and Ofa, she would pack mine and my sister's clothes and told us that we were going with her. When we lived in Ashfield, my grandma, Telesia enjoyed walking to the shopping mall and she made sure one of us girls went with her. And as slow as she walks, we knew she would buy us whatever we want. So me and Nita used to argue who would go with her. If you know my grandma, she admired her perfumes. And as soon as you walk through that door at home, you could smell Elizabeth Arden red door and her white diamond, all mixed together. She was obsessed with her tissues and she cherished her fans, her ears. My grandma has a black stereo and she loves that stereo so much. She would play her hiwa whakaloto and she definitely wanted the whole neighborhood to hear her because that's how loud it was.
I will miss you saying, Leka, hawange ke tau ko siti nai o mai mea foto me nusila. And if I didn't play her music, she would say, tā ka tui puloto ke hauia awe au ki Kempela, te alo ki a liwaki. The moment I played her music, she would smile because she knew she got her way. Koe aho sāpate, koe aho ia, nau aloa ki la Kemba ke o nopo mai pine eki. Koe aloa e ka lasio, e nopo ai a mele mosoni, ka maanita o lotu. Peo ko hua tu pe, ko ose ne lau ne folofola, o si ilo ko ku asi pe, ko e mawhakamuna, o mawhawhai ko e ai ne lipstiki, pe vali mo ne mata. Pe taimi ko e ko ose ai, e mateo, o tuku pene ki seo ata, tuku seo asia ki ne seo ata. Pe taimi ko e ko asia ha fu sei la lahi, talange si ai, to o ia fu lahi ia, lahi ange ia ku ulu. Pau talange pe ki ai, tuku pe sia, tuku pe, ka e hauta. Ko o si pe mau teo, ko whakakaukau lewa ha mea ke entertain e whine i koe ni. Aho sapate taha, ko taha e whaihewa whakaloto. It was a fast song. Pau tōhaki ke olunga whai o ko disco. Tamai telesia, paspasi. Pau toi ai, disco ki ai, tamai a ke o ta utu me hoha. He moni te ahua tolu a kosi. Ka malolo a telesia he ahua wha. No whanonga ki la Kemba. Ke o alusio ke kukui, ko e ni. Ke tala mai e mele o ka ke toi lea. Ko hua atu si tokoto mai. Ko ko alu atu. Amu ko pehe atu. Whana. Jay mama. Hake Gostin Leka. I love you so much. Sio maasia. Kaike a kaku mali. Au toi whai atu sia Gostin Leka. Kei mali pe. Pau pehu e atu. Ko hai au. Mwane hake. Kake loko leo laini, le oka ku ne pehe mai, sin leka. Ko talangi ki ai, whai mau hiwa himi, whai mau lau e ne same, ko talangi sia, kake lau atu ia o same, lau mai pe e koe te ke lava pe. Ai oha wale koe, a mele, o ko si lau pe, ai koka ki koka uloaki. Ko talangi mam, ko ene o ko lau ene same. Mau toi pe he atos, mau whai koe mau hiwa himi ki ai. Peo whana ki ai. Sia, ko sen leka. O ko ofa au pito ia te koe. Malo he mea kotoa pe. Ka ke seo ke he mama. Pe ke whawai. I didn't know that would be my last words to her. Whoki au ki api. Kai hoko ia ni mahengengi. Ako taongi a gospeli whawhangu au tala mai puhake. Telesia has passed away. And I know, Sia, that day was such a really sad day for me and for the rest of our family. But we know that you are now in a better place. We know that you're smiling down on us. And even though I'm broken inside and we're mourning you,
we are also celebrating your life that you lived. Because I know you lived a good life. I love you always, my grandma, my J Mama. May you rest in the loving hands of our Father in heaven. I love you so much. O whalahi atu. Hey everyone, my name is Kosperi Mapapalangi. I'm married to one of Delicia's grandchildren. Sia, ko lai ka te kua tolu alu. It was not the same. Your warm greetings when we get there. We're not used to getting that. See ya. Man, so many times I used to go to Lakemba and I'd sit down with this lady. She would always give it to me for two things. And I knew when she was angry, she would always chuck those. Because Betty, ta mai hofo, kusai e lue, alo lue ke holo. Me ta mai hofo, kai mea kai lere I, fulu tiu kusai ka te koe. Iyo pe au ia. Aho vare pek ta rea mai whiwine. Kosperi, kasi hao ulu pe halea tapai whiwine. Kata pe. Sia. Wongo ki family o palo. O mulai o mari. Toia mulai ko ki foa besake. O whana ke wha o miki ai. O ki family. Kei te ngana mea ia te muruto. Sia, o whalahe te koe. Toka me, o maria iki. Ko hia pe malo. Ko toi tua eki, ko toi tu mon. Hallelujah. You took my heart and gave it a home. We made it through the aching parts, and I gave you my soul. Oh, we tried to kill the pain and heal these scars, but now love has had its say, and we're moving apart. But we're chasing time, gotta find peace of mind and understand that maybe we never can. Keep me in your mirror, but don't take your eyes off the road. Holding on won't get us any nearer, 'cause we got a long way to go. Sometimes it's hard to see
it just goes to show our love isn't fair. Tomorrow's never promised. Only yesterday is a guarantee. And if I'm being honest, yeah, baby, that's the only thing that carries me. But we're out of time. We gotta find peace of mind and understand that maybe we never can. Oh. So keep me in your mirror, but don't take your eyes off the road. Holding on won't get us any nearer, 'cause we got a long way to go. Sometimes it's hard to see that some things just won't be. Oia pete kumiti ai. Ke unoko i he pare o si ova i he ako toa e kumo ui. Ke si ofi e whakaopo o e ki. Mo whakarau rau roto i hono parasi. Amen. Same, koe same ua toru koe same a te vita. Ko hoku tau hi a si hoa, e kai te masiva, kune whakatokoto au i ngai toa parau muko muka. O kune taki au ki ngai vai whakanonga. Ko hoku rau maari e o kune whakapoki. O kune taki au i ngai hara o e maa honi honi. Ko hono hui ngā e, ko hono hua pāpē. Io, ne ongo e te aru pē, i te rea au maru a kei a mate. E kai te umana wahe ki a kowi.
E koko e o kuma pe o hi. Ko sia toko mo a kau o kuna whakapia pao ha te pire. Ka ko oku ngai piri o kusio mege. Ko ke pani roro hoku ulu. Oku ponu ma ua hua a e kuipu. Tae tō piri mai ai rere i mo e aro o wha. I oku ngai a o kotoa. Pea ko e kunopo i e pare o sio wa. E whai pe o rawi ko ngā. E men. Kai atu ka ki mau toru. E ke tataki pe si su e tau mo ui. E men. First of all, I want to give thanks and praise to our Heavenly Father for all His love and grace that He has poured upon each and every one of us, and for bringing us here together to farewell my beloved, loving grandmother, Delesia Walanutuuta. My grandmother is a very loving, God-fearing woman. I have known my grandmother ever since I was born. So I've known my grandmother for 34 years. She's been here in Australia since 1987. I have so many memories about my grandmother. I can talk about her for years, but I'll only pick out some that I do cherish about her. I was Delesia and Filimone's little Bele. Talo nauheni I Astelelia. They would look after me, they would take care of me, they would give me vaipala, and when I do cry because they gave me vaipala, they would take me to the park, or they would actually take me shopping and buy me whatever I want. My grandma Delesia is a person who loves to del, as what my sister said. She always loved her lipstick, and she would love her mirror. She would always have a mirror next to her. And when my husband John here got to know Delesia, he said to me, "Now I know who you and your sisters take after. You all take after your grandma Delesia, because that she is a woman who loves to del. Delesia is the type of person that would always get worried about us. And she would always ask us, there's one place in our house that she always sits at, and every time we have to walk out through the door, she would always ask us, "O mo au ki fe?" And then we will tell her where we're going. She goes, "Pe mo tokanga, mana tui ke vali ta koe sisu." And we're like, "Yes, Sia, don't worry. We will make sure." And she will always remind us, "Mana tui ke whai hamo lotu homo alu." And we're always saying, "Io, Sia." Not only did she love my sisters and I, but she loved our husbands very much. She's the type of person she never forgets our birthday. Koe ma birthday pe o paupeke o mai mau ene hatola. But not only us, she will always remember our husbands as well. When she knows it's our husband's birthdays, o paupeke o ane hatola he our birthday. Not only that, she loved our children as well. I always say to my mum, my kids are so lucky to have grown up with their great-grandmother. My grandma loved my kids so much. Kone aho wahe pe, as what my sister said, o paupeke iai hatola o kutuku he tawhaki ke whaiwhekau, or whoever comes over to visit her o pauke iai ha mea ke oange ki ai. But whatever's left, she always gives us
split it up between me and my sisters, and also our husbands and our children. Koe whewhine a nima fuaki, koe whewhine ofa he taha kotoa, koe whewhine tawa taina. She's the type of person, she only worried about us if we're going somewhere. But for me, I know she has Christ with her. He koe whewhine lotu. My grandmother, she would always remind us o ku mahu inga I lotu mo e lawe wholofola. Telesia, my beloved grandmother, I will miss you so much. I will miss hole o ho ui mai nita. Ngahi mai hau kui poti. I will miss her voice so much. It's not the same anymore at home. Koe hua tohe matapa, te mini, it's not the same. No one's there to greet us. No one's there to say, Mita whewhea ke. I'm gonna miss her calling my name, o Melesoni, o Sione, o Betoliki, Gospeli. And I'm gonna miss her voice so much. Si ako ofala yo to I know you're in safe hands with our Heavenly Father. Go ilope, you're in peace now. We love you so much, ofala yo our Lord. Hello, my name's John, husband of one of Douglas's granddaughter. There's a lot of memories of her, but I'll just share a few that since I've known her. She's always welcomed me at the home as one of her own grandsons. Every time I would go to work, every time I would wake up for work morning, I would come down to have a cup of coffee, and she would make sure that I've asked me every time to make sure I eat before I go to work. I go, it's alright, see ya. I'll just have coffee and then go to work. Every time I see Sia, if I've grown my beard, she always made sure. She always told me to make sure I shave my beard, that I look handsome with no beard. She used to talk to me in Tongan. I understand what she was saying, but I used to reply back in English. So when she used to put it to me and that, I used to understand. It's mainly if she needs tea or turn on her radio or ask for her fan. I'm gonna miss Sia so much.
she always sat in that red chair, always greeted me before work maybe. And after, when I walk in the door, she used to always greet me as well, made sure that I had something to eat. She used to call out to Mele and go to fix Sione some food. I go, yeah, I'll fix it myself. I'm gonna miss you so much, Sia. May you rest in peace in God's love. Thank you. Pero ilo pe bago pe tani kai te ha na neli no no pe ka fa o se te sa ko nele tau lang ya e ko le e u fa na e mai ta va ta ko ta pe ko o se no fa ya tu e ulu mo tu a ta mo o ke fa ya ki na me di sia e hawa wedi ko tui ko lava lele e me ko toa e manak meli ai whanau ka teu ki whai pe manak meli e kwange ko e nau lau e ose ahonia mo i ngahi aho kai kai peke osi ai te manak meli e ke to onga ai whae ko ni ko e whika whaa e whanau a te leisia bailano, te whoki ki a Filipone tu uta bailano. Nā ko tuk whataha ke pē mo ku whangatau ke pē i koro wai. Pea a te taimi ko nā ngangi o nau tata alku no whamiri kau nofo pē pē mo yongo mātua ko ni. A te taimi ko Hawaii ki Australian kana si nofo pe i Hawaii i koro vai. Pea tawhea pe kana si ia umai ki Australia na mau nofo whataha pe mo Telesia ta pe whoki ke tu tangata i ki a Filipone. Na e manako apira Telesia ki he lotu ki he ngahi mea whakalotu kotoa pe. Na e Finei ki na e tokanga mau pe ke mau lotu i he sāpate kotoa pe. Pe hau ki he ngahi koni whelenisi ai siasi. Na i kai ke toa Telesia he alu i ngahi koni whelenisi. O hau ki he whai ki e koni whelenisi ki hakai ki babau. Ma whangi motu ko ia na i kai pe ke toa Telesia. Pe hau mai ki ha taimi kai ke tau si lama ai whae ko ni whae lotu. Si nofo pe api. Lau ke ni wholofora mo lotu pe api. Pe hau mai ki ha taimi kai ke ni si toi lama tuu. Pe toka pe a ke whinen i e moe ana. Na e teo manak me lia pe ki he whakaipuiku ai mo ui ai whae ko ni. Na ku whakatoka ngai ai liliu ai mo ui ai ke whine ko ni na e fofonga fia i he taimi ko na e toka i he mohenga mama. Na e fofonga mali mau pe. Pea na iai ai whahinga nonga na ia Telesia i he whakatoka ngai. Pea taimi lahi o whaanuifo o mamohe pe i lalo ion o ofea peka no moe anga. Whanongo mau pe ki e whae ko ni. E ne lau pe e ne usame. E ne lau pe same hiwa taha o a i ne osi. Te ne lau ai same ua toru. Te ne lau ai same ua fitu. Pea
Taimini ko whanongo hake o kusi hiwa pe ngahi hini. Pea hangi koe koe tala noa e whanau. Nai manako mau pea keresia ke tā mau pene tepi. Nai pene ki tepi nai manako ke tā mau pe uhiwa whakarotu. Pea koe ne tā pe uhili e whanongo pe ke ne hiwa pe e uhili. Pea koe ke whakaikuiku e ne mo uhi. Koe hiki a e whiwhine koe ni. Koe hiki whie maari. Koe hiki nonga au pito. Koe aha koe pia hiki a te leisia e aho e taha. Ie aho pe taha i e uike koe ni ama taitaki. Nei te keke longo a te leisia. Ko ta autu i e lo tafa aki, ta autu mo kasamita i e tafa aki. O pe ma te leisia ta te au monita. O kuiai ai mali lahi. O ku whai i he koro. O ku whakawhi mai au ki ai. Pea o kakata au mo kasamita. Kei te mailo i maua e me uhina. Pea toi pehe mai. Pea ka au kasamita. Sia, koe mari o whai te ia. Talange e kai sia o whamamau pea sia. Koe mari o whai i siti. Pea koe mari lahi au. Pea mau toki no fo tala noa ke anga. Ene tala noa ke au ki au hiki ai. Pea ko ino whapapau. Mau te leisia ai nonga. E afu ni mau eki. Ka kou tani pe i he mawai. Ka kou fia loto pe i he usio ki he whakatotola a. Na e whai i he whai kotu. Ka hoia e ku whabalo lahi atu. Whai whekau pule sio ne ale. Whai whekau a te leisia se mistu pō pa te heke tangata e pa te re. Whakamalo lahi atu ka montoro. Se mo ahia a mau ki whale masipa. Whamaro lahi atu i ngai lotu o mo whai o lawe monuai ai whae ko e. Pako ilo o alunga lelei te se alunga te leisia o mo lotu pe mo o wha o whalahi atu. O wāna pē wāna pu. Kai te lawe au. I tōna mui e whitine, o whakaha te whāna, ta te o whakaha. Tōku te risi atu, ke mau tatau atu. Māroho o whā. Māroho o tōko ni. O ki kai te pōri, he kai te rao whakaputana. Maurea tūkua e te koe. Toka te whemai e ofa e otua. Ko ngai ngāui, he kai ngāui e wau mōui. Mau ofa rai atu. Mau ko te taku me te peiki. E hauko mai na ne keresi. Moi mea na ke muna ke he. Ke mau noko mo e puno nganga eku. Mau opa na e te te koe. E wele wak nanga atu. Oleh sebab kalau kita di koma, sebab kita tahu program, tapi kita tahu di koma saja tahu filok, ya ini banyak koma kita tahu malang aku ini, kalau kata oleh Pak Yurian, boleh ini mulai filok, oleh filok kita kau kau, dari kamar saya tahu program.
Jesus.
wanga ma vai da ma Teresia tu ma ki ko ke sa no mari ko e fakata to e fatongia e va fonua Roy ko Teresia no volve fakata e fatongia ko ho ho to e off e va fonua tapi o tua mak na fi tapi grupo tua ya Fred B ya ka to klal ka tua o ta mi ka iki tu mo ke ku fanga tu e tala tap ka na me fai e ka ho ko tu e ka to mi tu a pen o vi ke mo tua no tua e ka ho ko tu e ka to mi a wa fonua fonga to a ka to a ku la a ai ka to mi an o to be ke mo fonga to e prestedio se si ko e ka pure ya wa fonua asteria ko e mo to anno pre o e ka to mi a e ke ka o ko to pe e wa fonua pa de fido ke ka o e va e New South Wales fonga ka mo se to da la ye vai fonua se ka to i he no to ko ni Samson ama ka o se to to pe vai New South Wales ve foki ki kai no to New South Wales o na o la marie mo na o loto o he ka omi ai na o fa ka mo na o ko e ka nga mama mo koe mere ka ma Samson ka mo whanau ka mo whakamokuna e whetpi u motua a pe foki ki e whahu ka mo whamiri o ku katakau mai pēa na ofa koe anga e tau whi ofa aki o whai ma tuonga he tūkunga o tau i ai kua o ke Moi fai kau ala mai ka funga ia ai ba funua o fai ko tak mai e fai steni tai fai ngata ko e fai me ai mo ua e ba funua vere ka ma so lo pulere pe e ki mau o mi ko tau koloa pe o he ni kau wa henga e ka te fatomia ko ia o omia ofa ko ia o to koin na ala to koin ia tu tai fai na ta ko ni ofa e wa fonua wa henga New South Wales e mo pa e fitu wa fe pa lumia ni manoa o ia e be ba me i koloa ai va fonua o le mai moia i galere o se fa ko ke ki se pata e ya Fred B o mo tu ai e to fa kato ai fotonia ko ya heri ai tau malanga ka to ai pa ngo ni po fa ho mai pe ya ka ni a mere no Samson o fa ia no po po ka ma mai e se ni ma mahalo
Ei ko sisu. Ko be ko te tō pia mo ui. Ko iau tui pik tai ki te ao neo ko pe kia. Ka tēne mo ui pe. I longa ia mo ui mo tui pik tai ki te ao. E i kai apito tēne mate o ta ngata. E o kau ilo mo ui a kukoeri. E tēne tō mai ke funga efu ki mui. Ke hiri hoku kiri hono aonga pehe. A koia i pe hakakano. Te mamata ki ai olha. Aia te mamata ki ai. Oku ne kau mau. Te hoku ni mata e sio ki ai o i kai o i kehe. E kai ni tau hao mo ki tau tōra mea ki mamani. Ko i whoki kai ni tau lawa ki alu mo ki tau tōra mo i mea. Ko si hoa nāne fuaki. E ko si hoa o ne tō atu. Ka mbalo i ai pe. Ai wafa o si hoa. Amen. O kola hini e ka madaki. Ai malanga. Whawhitai koe malanga pa mawai. O si Teresia. Ona ni mangiao mo whao kolo ma hewa himi. Ni ma whahiwa te ulau katoa pe ngai besi. Ka hiria. He toki tā mai. Ai mea rea. Ke he ke uofu pe ke te koe. Koe ku hori e, moe ku toe. Neongo koe hala kou i e whaingata a. Hamia pe te ulawa, ki mawai koe. Lau nia ke ala mai he taimi mua. O i kai halafi he whaingo fua. Kai hafi mai koe ofi ki he afi. Ke ulawi ai ke te koe. Hala e taha e ke tuku atu. Aisa ke e koe whelau lau. Ei ki toko ni mai ki hoku ata mai. Ke u whai o ofi ai ke te koe. Lau koe loko maa e sio pau. Ke hoku whongana loko tatau. E si so ngawe mai ke u tarwhisinoi mai. O ofi ai ke te koe. E si whalasi. Lau utakitaha hoi kolosi. Ia koe no hala ke whakau. Hoku kolosi e te fua pia mai. Ke uofi pe ke te koe. Amen. Ei, ko koe o mauna whanga, he tau tangata, o tau tangata. Iei whakatopo e ngai monga, te whanau i a mamai ni moe whanua io, talo me moa o lau kuanga, o tua pia e atia. O tua koe, o e ngahi tau tangata. O tua koe, o e mau whangakui.
o tua koe, o lolo tomani. O tua koe, o e kahau. Mau whamoni koto pe koe ari whaapa mo o me ka, o kukamata e apiona, ka e osi me ke apiona. He ko koe o tua ku lau i tāniti, o ku ke mo oi me i tāniti ki tāniti. E ku lau manu mo mau lau tāpua ki ai, o e mau mau ai o tua, ko e tahaki o tua. O tua ku moni ko tua ku mo oi. E ko mo oi, o uhi ngai, a e mau kau hai. Mo oi a mamani, mo oi e te koe. A whawhitai, o tua koe u ke pure pe ke au niu, ke whakao au, i he mea ko totoa pe. Ke u ke pure, ke mo oi, ke au te pure pe ke mate. O koloa ia, o uhi ngai e mau heni ke whakamoni, o koe nā ke whaki, o koe pe ko ke toi toa atu. Maurea whataha pe, o e pēteri ake, māro pe. Mau lau monu mo lau tāpua ki ai. O hi, o e whoki pe ki ake. O tua mau kau whataha pe, a mo e whorofora, o e pongpongini, o omi e Teresia ka rik mauto. Ka kai munu ia, ka kai lau nofo. He toi toi anga manu a Elion. Ka lai manat merie na mau whanongo. Kono tāno ai mai he whangamoka puna ka maa e whanau. I longa pe ka kai nofo. O toi toi he malu malu o Elioni ifo e mohe. Ifo e mohe e unau mohe e malu malu o sātai. O e whaai ko eni o uhi ngai mau heni mau whawhitai atu o tua. O omi ai matai koroa ko eni. A neo ko more ai koroa ko eni mehe roto whare o ata. Mako ai taunga ai whalo ata. Ka ko hui aloi mata e futoa o pou alu. Ka whawhita. Na ke omi e koloa koeni. E lotu whare e family. E kone tau e tau lelei. Kone ikona. Ai lopa nani whai. Te whawhita. Hoko mai e ui maa ni oni a Fiona. O kune tauhi mahu i e le tui. Ma ununu mai ka me loto whafta i o tua. O hi, ko ke ape pe taha ka tuko taha. Ka koloa ia ai ofa e a Fiona. Ka ma ununu mai ke mau loto puno o loto ki o tua pa ki lau hia mai. E te lama to kogi. Ulahi anga pēr hao keresi ta mo mesi. Ia whelau, a nofo ai, a whae konyo ona, ke au mai ka taimi, e au atu, ke mamata. He fofonga ofa o Sihova. He fofonga ofa o Kalaisi. Ne le toko alangi pa mohono masani. E hao o huhu ia hamama. E o moia ke loto o Teresia. Ka nofo pe whai ai ai ni una. O whakalau lau loto ki kāre vale ke Kolosi. O e ha, ki mau tolu ke hifo a Pirinisi o roto laki. O pe kia ka mau ngui ai. A mau toki ilo. E uho ia o sātai. Ofa atata. Tā nei nei ke ofo. Alangi he whahinga tō tōni pehe. Ma mata alangi. He tō tōni ai totonu ke
tau te ai e tangata pa moia hala. Kai tō ai o wha talangi. Pai pe tō tō nia e tō tonu. Kai tōko mai, i walu ki mamani, kai hini whaki mai e tau te ai tangata, i e aho e katua. E tō o ai e lau mari e o Teresia. Tāne nei, ke ifu e whio, a Teresia ma mo eiki. Ange, koe mātu beri e ha mene. E te tine, nai manako, ke te ohi ma mo e awhiona. Nane i loi e peito, ke whai ai e ne whakalau loto, nane mo oi aki a wholofola. E hoko e wholofola kone matai kolo ai. Ka bau ne maunoko, e whakamanatu, o manatu meri e ke toonga, ai whae koe. Mea mau pinga tā, e whae koe ni, koe whawhonga mai mai. E gai ke ni hanga, o whaka mahu inga i a mea. E koe uhi, koe lau maari e whae koe ni. Koe ofa bebe moe whaki. O magatu unga he honga ia, he ofa ko whai e kalaisi. Loia koe mau he ni, e whai ai mau palanga wha mawai na hoko koloa. He kokoe nā ke whaki, he kokoe pe e kuke toi toa. O mau whakamalo, omi e koloa, le lei, koloa, nā mau whio, whakangalo mataka. Neongo kono kotoa pe, o tua te mau tūlolo ka kato pe. O tūtō ni, he kokoe ia, o ke pūre piriani. Moni pe talaloto, o whai, o whita, o mau ilo, e whitu, o alu ki ai e whae koe. Monu ia, te kotari e lotu, a Teresia e otua. Nane kore pe mea ta. Na enge te aike ua mea na kore. Ia koe mea pēna ne nofo kumi ki ai, ke ne nofo he whare o sihoma, ke mamata, pia siofi e whaka ofa e ki. Ko ke tari ane kole e pa moene lotu. Am sia. A Teresia. Kone awa. Ke mamata, ke whaka ofa e atia. Pau koloa ia. Ke koloa ia ko tuku mai. I e whamiri. Ke koloa ia ko tuku mai ki e whanau ko whamopuna. Mea ifo koe whiohi ka mo eiki. Koe koloa mahu inga ia ki e tangata. To have fellowship with you, God. E mahu inga ia ni mātua. He asia, he mau mo'ui. E whiohi ka mo eiki. Ko kalaisi a tāpia mo'ui. Aftai o tua, omi e aho pehen. E mau ilo ai, koe a ngai mau whanonga. O kai ko mau api e. Koe mau nofo whai koe hik tēni te. E mōne pe a paula ia. O kai koe mate ki mau mana wahe ki ai. A koe mate ki mau lau monu ko lau tāpua ki ai. E koe mate koe matapā ia. E whanonga atu ki mo i tai atu. Mau lotu pe o toa koe. E whai tāpi kina mai. E ngau e anga e hau. O se wani ti, pa mo e koloa wholofola ko teu. E whai aki e whakaheka e whalau. A si Teresia. Tu peki ni mawini me lau maari e ati. Peki tu ndai pātere, mau kau whata. I ngāu e mai aha koe.
Tu pe o tua ke tak ma tau ke lau mani e. Pai tape kina mai America mason. Pai tape kina mai e whana. Pau ki hen e ol motua. Pai whakofonga e family. Pai tape kina ia. Pe he ke whatungia ma mafa. Ko tuk whalala ki teia. Tabak mai e whahu. Pe he ke te mau tolu. Mau i heni, pa tāpa me kau ngāu e koe a pini. Au heni mo paula. E ne hanga o hiki ta tau. Malama whakamaha mai, me mau ta tau ka osi e whaai koe ni. O tua whai tāpa gina mai ki mau tau. Tāpa mai o mau whanuan, o te eki o mau kakai. O kulahi au peo peto e kakai ofa mai. Ika ui, whakataputapui, o mau hoko, o mau tōtō dia, e mau tala o fua ki ai. O peo tua, e whakakua, au tōru, ai toi ngai whāmiri. E koe ni ihi pe i o keni. E mau kau whataha. Whawheta, o hi, o koloa koe i o ke whaki. O koloa koe ni o ke ui mai. Teresia, vai lanu tu uta, fok mai aki aki. Vai mau lotu ia, vai mau whaftai, malo e mau koloa, ko koloa ai, te fok e te peke te koe. Tua e tau kaua mo koe, toi me ngau e, koe a koe, tu peke te taki mau tau e lau maari e a fio. A fio ai pia koe mau tamai, koe mau no whatu o whana. Koe mau lotu ia, me mau whaftai. Ua whapeo alo si isu ka mau whakamohi. Amen.
O ke ame ki nau tolu, hangi Hawaii wha. O hangi hamohe, o nau kotoa, pongi pongi, o nau hangi hamukai musie. Pongi pongi lanu mata, o te riwa, hefi afi, do shifo, ia mai. Te koho hou hau, o mau ocean, ia mau mo tāwhua, i o tuku tāmaki. Ko ke whakatuku, ai mau ngahi hia, i o auni. O mau ngahi mea fufu, i he mama, o fufunga. E kua pāre o mau ngahi aho katope i o hou hau. O mau whaoshi, o mau ngahi tamu. O hange hatalanoa o kulau. O ngahi aho ho mau tau. Tau, whinua fulu. Galalahi hotongu, e au nai, ki a wānu fulu. Ako hoto, miki anga koe o sia, moi muna. E o kutu usi vāli, e tau punda. O hai, o une ilo, o hau, hono mama wha. E o lahi, o tuku tāmaki, o tāu, mōngia. Ako mai, ki mau whakafua pehe, ki mau ngahi aho. Ki mau mutu mai, haroto poto, i leo heiki kofuta. O lolo te ria, o kau tamai o eki, o ki mau tonu. Whakamākona, ki mau tonu me he pongpongi, aki aho alo o wha. Ki mau mapama o fia, i o mau mai aho kotopi. O mia fia ki hoa, o wholoa. O mau whakapai e awhiona. Ai ngahi tāu ko mau, e ai, ai moi kofi. E ko ho ngā we, i o kau tamai o eki, e re nau whanau o langi langi. I o, re nau tolu, ai whakaafo ofa o eki, ko mau kotua. E ai, ki tu mau ia ki mau tolu, ai ngā oe o mau nima. I o, ko e ngā oe o mau nima, e ke whotu muaia. Oia loko e toi toki ama o e wani, o ki nohe i mai o tātai. Toi kura o e pēti oa, ko hoku pamai mo o tātau ana, ko hoku tua pararama, tā koe here e tū mani, te ni whakahapu koe mea, ea meke mahatu a ao o kai mai. Tene uki koe atu na kuru, ea teke toi i o nana whakakau. Koe ne whai mo ni, o pā mo whakau. E kai teke mana mai, e nā numa ai ko. Pe ki e ngā o tuna, pe ki e whakamate, e pā ere ki e tai a. E tō i o tapa ki a tō wā, ma tō koi manu i o tō mata ue. Kai kai o ki a te koe. Nā tā pē te ke si o ake o mata, o wakai e tō tōni kai kawamana. E ko koe e i o tūwa. Tā ko e kiria e rion o nito ana. I kai te paku no koe a komi. I kai o ki a tātu o tēnu. E tene kōna e ni kau pāmino. E tau tuko.
Tete ui i koe a tonu tūru. Nia teke toi koe ngā whakapau. Koe te kai mo ni, mo kā mo whakapau. E kai te koe kai mo whakapau. E kai te eo, ka eo te umata. Ma. Te kole ke o whamanwala te mua nei tāwhata po o sana whai. Te atāpua mo oku ke whamatala koe ki historia no o e pekia. Ko te lesia na e whaele ia i e ahu atolu o me tā hiwa tonoa. Pea hoko hono tau hiwa taha, pea mone tāta ano mai, o ne hiki atu ki hono apmau. Kai tupu a te leisia me e o mātua ko Sistani Selao Mismoa me i Kolowari. Aia na e tupu a Mismoa me e o mātua ko lātu vai humoa pea mo ana halavao. Aia ko tu whewhine o Selui Mātai. Ko whae a te leisia ko Josefina Kolo. Ko i whika ono ia i he whanau a kolo mo whinau mi maawhanga. Na e tupu hake pē a te leisia i maawhanga, pia na ane ako pē i he lautohi puleanga o maawhanga. Pia ne hiki ai o ako i he ako St. Mary o Samele, pia na i kai ke wholoa o ni sinofo ni he ako. Ko e whanau a Misimua mo Josefina na e tokonima. Ko e ulaki ko Daoso na e kai ke mahoa ka kone pekia. Ko ono wā ko Tau Talanoa ko e tunga ane o Teresia o toko taha pe. Na e mauhoa a Tau Talanoa ki a mele me i Kolowai. Pea na iai e na whanau e toko hiva. Ko wāwā tau la tu vai humoa ko tau po o aloloahi Williami pone pekia Sonatane Dominika pone pekia pea peke alata noa pone si pekia ya mo fane mo fatafehi ko e hoko ko kafaloto na mauhoa a kafaloto ki a whapuyaki Fe'ao o Kolowai, pea mo ena whanau e toko ono. Ko Lasini Huni, tupou Fe'ao, kone si pekia, Fatui Fe'ao, Sione Fe'ao, Sentuli Fe'ao, pea mo Josefina Fe'ao. Ko e whika wha, ko te leisia, aia mone pekia. Ko e sisi taha i e whanau, ko tupou se ini tui te kei. Ne mauhoa kia noula tui te kei o pea. Pea mo ena ki whanau e tokotoru, ko Daphne, Amelia, pea mo Silia. Ko te leisiana e mauhoa ia kia Filimone Bailano o Kolowai. Pea na iai e na whanau e toko Nima, ko e ulaki ko liwaki tahi, na e mauhoa liwaki kia o whatahi o Kolowai. Mo e whanau e toko wha, ko Tuipulotu, Seyelangi, Taufa, pia mo Telesia Junior. Ko e hoko i whanau ko Lavinia Makahununiu, na e mauhoa a Lavinia kia stay ini Makahununi o Baini, pia mo e whanau e toko hiva. Ko Kahaua, Toa, Telesia Junior, Tali, Finau, Stay ini Junior, Moto, Lupe, pia mo Mele. Ko e whiga tolu ko ana to ofohe, na e mauhoa ana kia Matayasi to ofohe o Havelu Loto, na e mo na ki whanau e toko Nima. Ko la venga monu, ko fotu, ako sita, ungatea, pia mo li vai. Ko e sisi taha, ko au ia mele tauelangi,
o mo hoa ke Samsoni tawelani mei vai ni pia mo e makifa na e tokotolo ko Kasanita Makasini Junior pia mo Ana Junior ko e sisi taha e whanau ko ni ko mauki tunga ane pe ia ko poasi vailano ko ne si pekia pia ko e sisi taha ia e whanau koe ki historia no pene o Telesia ka mau whaampe Telesia ke mohe e malmal o sātai o hange koe sāne ke manako ki ai malo. Tau forfolahin no noa. We ni mangeau mo o fu mahi wa ni. Te u lawa te bebe si roki. Ya. Toki ta mai. Ni mangeau mo o fu mahi wa ni. Kamatangi o pe aua tahi e mo ui te hufanga he toa I e maro ni tene fufu au tene fufu pono afu Tapuki a fio ai o tua mafi e tau ka kapa wha. Tapuki orita whilau koeni whakawhainga maari e ki whai ai tau malang whakaos te mo Telesia. Tapuki a pasmata pe mo Howek tapu giaek pahul mo fare matapure tapu gi fa kapure o va fonwa tapu atu pater arigi mo hata kilot tapu gi begia Telesia bailan tapu ke fahu tapu ke mere ya moe fanau liwat lavinia pe moan mo fanga mo bun tapu ke motua ya mo family tapu ke se do talahi ya mo siasi whakatapuatu ki he ope ki he sola pa mo e vulan
o tau kau whakata i whai ngā e pongpongini i whai e tau whakalarau roto whakaos e mo Teresia Vailana tarangata ia te au whai ki tua mama kai ata i whakamonu o koloa o omi e family e pongpongi koe tau ves malanga koe same hiwang fulmataha ves uluaki pia moi ua koe ia o kunofo i he toitoianga o Elioni o kumohe i he marumaru o sātai koe kulaue ki a siho ko hoku hūwhanga ia mo hoku taritawanga ko hoku o tua whalalaanga kawe inga koe otua ko tau maluanga koe vesi koe ni koe vesi manako eni pe koe same manako eni ai pekia ai same hiwang fulmataha pia kuia e huafa i tolu o kuia vesi koe ni e ua huafa Elioni mo huafa sātai ke mo huafa Sihova ko huafa Elioni mo huafa sātai ko mo huafa muri ia ya ko na pui tua ka pau na ngata pe vesi he vesi ulangi te au tai kakat ai vesi ka utoki hai hake he vesi ua ai huafa Sihova he koe huafa Sihova ni hanga whakawhikau aku ai ongo huafa muri koe ya koe taimi koe o kulave ai huafa Sihova ki he ongo huafa muri koe ni ya utoki hanga he huafa Sihova o whakatalatala pui toa muri o e ongo huafa koe ni kana hoko koe ongo huafa whakaitani koe mea ia tala noa kia e sāmi hiwa noa koe tangata koe mea vai mata hengi pe mai o katoe la ka koe taimi koe o kulave ai e tangata ki o tua kia toki mahu ia ko taluanga kakana ka tau ma ai anga whakaku ka koe tala noa ia o whai ka me sāmi hiwa ngofu o kusio e sāmi hiwa ngofu ki e fua no ai taimi ko e tau mo ia o kai ke tolong taimi siipe ko e tau e afe i ho wakai o kuhange ko e ane afe ne o si pe ko hafo i was i pōri ko e whakakau ia ai whatsame ki e mo ia e tangata ko e mo ia e tangata o hange pe ko e takai hafo i was i pōri pongi na uhange hamuka musie pongi na mata mo terbawe pakai fiaf pia tu usi fo pema ko yang ai mo o kuneave ki tau tolu hange havai fa o ku hange hamohe hona boto ko taimi au fa i ngai vai tafilala anaila a infantes na koe taimi o kuwhai o kumihanga tafi e mea kutoki. Tafi e agau, tafi e whakamanu hufana kuhatabu. Pia au ki he tangata.
toki fehui he same hiwa ngofu. Ka pau koe anga ia ni mo ui. Fua no. Mole ngofu. O kutoi ai hawhentu e mau ke tau toi ki ai. Pa toki tau mai he same hiwa taha. Ko ia o ku nofo i he toi ana e o ni. O ku mohe i he malu o sata. Ko e ku lau e ki e si hon, ko hoku hūwhanga ia mo hoku taitawa. He ko hoku o tua whalala. Ko e sāme manako ia, ai peki. Ko tui na mahino ki a Teresia, ai sāme. Na nof ki he toi ana o eo. Na mohe pe he manu sata. Ko sāme ua fitu na ne lau. Ko whakakaukau tata. Ko ne whakaamu ke ofi pe ki he eki. O kua ukore mea si hau hamia peta. Ko ia pe kua ukore ke. Ke nof i he whare si o vau. E aku toa e kumoku. O siofi o no whakaofofa. Mo whakalaurau roto. Aho no palasi. Ko rea e rioni o uhinga ia ti ha mounga o maarunga. Pea hui kai ngata i he ne maarunga ka kulau ki ai e ne maru pa mo ne fefeka. Ko rea sātai o uhinga ia ki hata, o kulahi hono i vi, ko uhi koe lahi e ne ofa. Whakatata a kiene ngai whae, ofa whae. Ka tōha ni tamu, ki ta, ke meremo, manatu e maugei si a tautai, na maulere atu whae maukai mea kai. He matatahi koe ni whae. Ia mau matawarea, kai awe he te aue ki tamasi ki tua. Ki roro to. Ia maulere peo tu, sio. Kai fo ke lava taha ia, ke kakao whingai me ki tamasi. Ka mau sio ki he whewhine, whihono puke. Nai puke toko tolu toko wha, na kai ke lava he kau puke puke. Kai ke. Nai toki osi, na toki eke atu e whewhine koe wha e ia, ai tamasi. Na e lahi hono i vi, koe ui koe lahi e neo wha. Whawhitai nei ai i tangata hapaina. Pea puna i tangata o kau whaki mai ai ki tamasi. Ka koe whakaukau ia o e rea sātai. O e rea sātai, ko hataha o kula hono i vi, koe uhi koe la e neo wha. Na iai whaahinga matakari, na nau nofo he toa wha. Na iloa koe kau peta veni. Na ilonga beho nau teniti, koe teniti uri uri. Pea katuri e hawhiri hataha. Pea kulere toko taha ko ia, o kumi ha teniti, o ha peta veni. Pea ka pau tene mau ha teniti o ha peta veni, pea kune hukia. Pea kumau ilo, pea kutu mai e peta veni, o tau mai tō tāko. Pea ku lahi tai, o ku mate peta veni. Ke heke mo ui e tō tā. O ku mo ui e tō. O ku tala noa e maru maru, ki he kapakau. Ta koe whakakau kau ia, tala noa ki ai e vespa.
O kune ufi a ki ia hono fulufulu. Pia kune toi I hono lalo kapakau. Koe whakaukau ia I kare. Taiwi u whanau ai I kare hu whatapu. O kune kumi ha wheitu. O kui kai lawa e whiri ke a uami ki hono whanga. Hono hinga ia. Ai ni alu whanau he tafa mo unga. Te mo ngahi mutu liri wha. Te ka whai atu, o au ka whiri ki ai. Pia ku tu, ai whae koe. O hiki hono mo kapaka. Ka toi pe whana. O kui kai muha toi mal. E tatau pa mo e kolosi o sisu. Koe kolosi o sisu. Te tau unga ki ai, pia tau mo uia. He koia na nihanga toho tau mo ua. Koia na nihanga hui o tau pōpura. Ka koe mea kutoa na ane whai. Koe uhi ken mo ui. Ai tangata. Kou tua he whanongo ki he. Ngahi manatu meri ki he whewhine ko Teresia. Ka kou whaamu be e whai atu mo ki manatu meri. Koe whewhine whawhonga marimari a Teresia. Koe whautunga pena o Teresia i e tā. Kai ke toi ke. Taimi ko toa pe, koe whotunga. Koe whiwhine taua tai. Ka mahino e ni taua tai na. Na urere atu. Tala noa mai, me na iai whai whikau nei. E vātu ki a Teresia. Mono mai. Talo e hua atu ai, whai whikau mono mai. Mo sio a Teresia. Sio e whai whikau, sio e. O si pepe are atu a Teresia. Whai whikau. Koe tau whiai ni ho tahi ni lai. Tau te whai whikau, whakauka, o kukaka i e Teresia. Kauika. Koe whewhine roto maa a Teresia. O urea mai pea Teresia, i he mea uarwaki, pea me hiona roto. Ka koe anga whokia, ai mari e kau whaiwhikau me whamita mai ki. Kai ke. Koe manatu meria ia ki a Teresia. O urea ne kupu i rea u, i kai ke ngalo ia. Koe kuhu ma watu pea ki whara, koe rea ni a Teresia, whai whikau. Mahalo e whai ngā ue ai e. I he taimi ko toa. Pea kou toki nofu whakaukau. Ki hono hanga e Teresia whakaloto rahi. Ke mahino ki a te au koe ngā ue koe, wau whai. Koe ngā ue ai e. Kai kuha ngā ue. Kai kuha ngā ue ai pūre vai whanua. Pe kuha ngā ue a pāte. Koe ngā ue ai eki. Pea kuhanga e Teresia whakamanatu ki a tea. Ke oa na aku hikisia. He koe ngā ue u whai. Koe ngā ue ai eki. Panai os mahino pe ia ki a Teresia. Nai kuku pe e Teresia e sami koe. O au i hene mālo. Nai os mahino ki a Teresia. Koe moui, ko si supe, koe tau hun whaosi. O kune kau e tau apisia. O kune hau e tau vai o puke. Ko tau kau mea whawhare ia.
Sisupe. Sisupe. Teresia. O lawa ho whatauia. Ko totongi ho moua. Paki nofua ki toi anga o rio. Pia ki mo i maru satai. Pia ki wholaua he non pa mo fie mari e o tua mahu. I hua whai tamai pia mo i aro. Pia mo i lau mari maa mion. Ni mangiau pa mo e hiwanga fulu mata o himi. Ni mahiwa taha te u lawa tu beves ulaki ya tatake o hiwa mai beku o mahalo ku o fia pito tau taimi te tau mawahi pia bihe. Ni mangiau pa mo hiwanga fulu mata ko hai hata e piki mau behe Sisupe. Si a ka ainga i kai ngau Sisupe. Sisupe tene whai te osi. Si toki ofa ta e motu e. Tene tu mau i he aho kovi. Sisupe. Whaosi e tau konga kuruaki, pe te tau hiki ki malai, toki whaosi ki an, e tau konga kuruaki. E koe keresia e ki ko Sisu Kalais, o whalahi ai o tuako tamai, iohi pia mo i lau maari maari. Ke me kumau o wha, ke whiohi anga, pia whai peo tanga.